على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хоза гӀулакхах хьехам баьб, хоза гӀулакх деза хилар, хоза гӀулакх сага дегӀаца ах дин хилар да, цун дегӀаца хоза гӀулакх хилар аьнна. Тахан цу ахлакъах, адабашха сага дегӀаца хила дезаш дола гӀулакх, бусалба сага дегӀаца хила дезаш долча хӀамах дӀахо куцаш белгалдоахаргда вай. Иштта тахан белгалдоаккхаргда вай дезалхо мишта кхеве веза, дезалхочун хьакъ фуд, даь хьакъ фуд. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, مر على رجل من الأنصار, Мадинате бахаш болча нахах волча цхьан къонахчоа юхе гӀолла ӀотӀехваьлар из, وهو يعظ أخاه في الحياء, из саг хьехам беш вар кхыча сага, ший вешийна эхь хетаргахьа. Со эхь хеташ ва хьо, яхаш, цхьа бехк боахаш вар из эхь хетар бахьанца. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар цунга: دعه, вита из, аьлар пайхамаро. فإن الحياء, эхь хетар-м, من الإيمان, иманах да хьона. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, لا يأتي إلا بخير, дикача хӀаманца мара дагӀац, йоах. Эхь хетар шийгахь долаш вола саг, цунгахь Дала цу эхь хетарца дика доаладу цунгахь, йоах. ЦӀаькха риваятагахь да: الحياء, эхь хетар, خير, дика да шоана, كله, деррига дика да шоана эхь хетаргахь, аьннад. Дала лорадолда вай, эхь хетар юкъера дӀадаьлча, адам талх. Юкъера гӀулакх дӀадоал, хоза гӀулакх дох. فإن لم تستح, йоах Элчано, хьайна эхь ца хете, فاصنع ما شئت, хьайна лайнар хьаде йиш йолаш ва хьо, йоах. ХӀана аьлча, шийна лайнар деш вола саг эхь дӀадаьнна ва из. Эхь доацаш хул из дукха Ӏа теркалвича. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الإيمان, иман, بضع وسبعون وبضع وستون شعبة. 70 гарга дакъа да из яха маӀан доал цун. فأفضلها, цун дезагӀдар иман, قول لا إله إلا الله яха дош да. وأدناها, эггара лохагӀдар, إماطة الأذى عن الطريق, наькъа тӀара наха зе деш йола хӀама дӀаяккхар да. Иманах лохагӀа дола дакъа, саг ӀовоагӀаш хилча наькъа тӀа кхера уле, хьастам уле, къацхала уле, наха новкъарло еш дола хӀама наькъа тӀара дӀадаккхар иманах лохагӀа дола дакъа да. والحياء, эхь хетар, شعبة من الإيمان, иманах цхьа дакъа да шоана эхь хетар, аьннад пайхамаро. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, من الإيمان, иманах да шоана, والإيمان, иман, في الجنة, ялсмале гӀоргда шоана, йоах. الحياء, эхь хетар, من الإيمان, иманах да шоана, والإيمان, иман, في الجنة, ялсмале хургда шоана, ялсмале вугаргва шо яха маӀан да эхь хеташ вола саг. Цох хьадоал из иштта. والبذاء, аьннад Элчано, من الجفاء والجفاء في النار. Саг эхь ца хеташ хилар, ирча багара доагӀа къамаьл деш хилар аьнна маӀан доагӀа цун, саг гӀулакх дохадеш дола хӀама, саг моча воаккхаш дола хӀама да из, жожагӀате вугаш дола хӀама да из, аьннад. Элчано йоах цхьаькханахьа, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, والعي شعبتان من الإيمان. والعي яхар قلة الكلام, кӀезига къамаьл дар да из. Эхь хетари ший баген доал деш хилари иман ши дакъа да из, аьннад пайхамара. Ший баген доал деш хилар. والبذاء والبيان شعبتان من النفاق, аьннад Элчано. Базаъ яхачох ловш дар фуд? الفحش في الكلام, къамаьл деш хана во къамаьлаш деш хул саг. والبيان яхар هو كثرة الكلام, къамаьл дукха деш хул саг. Къамаьл, ийрча къамаьл долаш, дукха къамаьл деш вар, شعبتان من النفاق, мунафикъ хиларах ши белгалонех ши белгало я из, аьннад. Дала лорадолда вай цунах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء والعي من الإيمان, эхь хетари, ший баген доал деш, совдоа къамаьл доацаш хилари, من الإيمان, иманах да шоана. وهما يقربان من الجنة, ялсмален хьо дӀагарга вугаш да шоана. ويباعدان من النار, жожагӀатенах хьо гаьна воаккхаш да шоана. والفحش, саг ийрча гӀулакхаш долаш хилар, والبذاء, багара доа къамаьл ийрча къамаьл долаш хилар, من الشيطان, шайтӀангара цунга кхоачаш доа дакъа да шоана из. وهما يقربان من النار, жожагӀатен дӀагарга вугаш доа ши хӀама да шоана уж. ويباعدان من الجنة, ялсмаленах гаьна воаккхаш доа хӀама да шоана из. Ӏайшатах дийцад, رضي الله عنها, قالت, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: يا عائشة, аьлар пайхамара Ӏайшатага, لو كانت الحياء, эхь хетар, رجلا, къонах хинна валаре, из эхь хетар къонах хинна валаре, كان رجلا صالحا, салихь волаш вола къонах хургвар из, цӀена къонах хургвар из, дика къонах хургвар из, эхь хетар яхар. ولو كان الفحش, ийрча дар, ийрча гӀулакхаш, из къонах хинна валаре, لكان رجلا سوءا, во къонах хургвар из, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لكل دين, хӀара дина, خلقا, гӀулакх да шоана, وخلق الإسلام, ислама гӀулакх, الحياء, эхь хетар да шоана, аьннад пайхамара. Ислама гӀулакх эхь хетар да, аьнна, Дала вай дина хержа долаш дола гӀулакх эхь хетар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما كان الفحش في شيء إلا شانه. Ийрча хӀама хӀамангахь юкъе дарг ма дац хьона, цу хӀаман кӀезигале из хӀама цо дохадеш мара. وما كان الحياء, эхь хетар хургма дац, في شيء, хӀамангахьа, إلا زانه, из хӀама совдоалаш дебаш мара. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, والإيمان, имани, قرناء جميعا, вӀашагӀъехе гарга долаш дола хӀамаш да шоана из. Эхь хетари имани цхьана да шоана. فإذا رفع أحدهما, цу шиннех цаӀ дӀадаьларе, رفع الآخر, шоллагӀдар дӀадолх шоана, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, شعبة من الإيمان, иманах дакъа да шоана эхь хетар. ولا إيمان, иман дац шоана, لمن لا حياء له, шийгахь эхь доацаш волча сагана. Эхь дӀадаьнна из вале, иман дац цунгахь. Дала лорадолда вай цу дакъах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад: استحيوا من الله حق الحياء. Эхь хета дезача беса, Даьлах хьакъ долча беса эхь хеталаш, аьнна. قال: قلنا: يا نبي الله, хӀай пайхамар, Даьла пайхамар, аьнна, аьлар цар, йоах: إنا لنستحيي, тхо-м эхь хеташ да. والحمد لله, цу Далла хоастам ба-кх, аьлар цар. قال, Элчано аьлар: ليس ذلك, из дац аз яхар, аьлар пайхамаро. ولكن الاستحياء من الله, Даьлах эхь хетар фуд хой шоана, аьлар пайхамаро. حق الحياء, эхь хета дезача беса Даьлах эхь хетар. أن تحفظ الرأس وما وعى, хьай корта лорабер да Ӏа. Дага мел дийхача метте чу ма тувсале. Дар-доацар, бакъдоацар, массадолча дийха хӀаман юкъе ца водаш, хьай корта лорабер да хьона. وتحفظ البطن, хьай кер лорабелахь Дала хьарам даьча хӀамах. ولا تذكر الموت, валар хьоахадеш, валар дагадоагӀаш хилалахь. Венначул тӀехьагӀа хьайга хургдолаш дола хьал дагадоагӀаш хилалахь. ومن أراد الآخرة, къематди ловш вола саг, ترك زينة الدنيا, дунен тӀехвалар дуташ, дуне дуташ хургва хьона, ахарат ди ловш хилалахь. فمن فعل ذلك, из даь саг, فقد استحيا من الله حق الحياء, эхь хета дезача беса Даьлах эхь хийтар ва из. Ший корта лорабе беза, дагадеха долаш да, миччахьара хьадоагӀе ахча, хьаийдеш воацаш, ший кер лорабеш волаш, хьарам хӀама ца дуаш. Венначул тӀехьагӀа шийна хургдолаш дола хӀама дагадоагӀаш, ахарат ди ловш волаш хьо вале, из ва хьона Даьлах эхь хеташ вар, аьнна, пайхамаро иштта белгалваьккхар из, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала, إذا أراد أن يهلك عبدا, лай хӀалакве Дала лайча, نزع منه الحياء, цун дегӀацара иман, цун дегӀацара эхь хетар дӀадоаккх, йоах Дала. فإذا نزع منه الحياء, эхь хетар цун дӀадаьнначул тӀехьагӀа, لم تل فيه إلا مقيتا, цун хулар фуд, эгӀазло хул цунгахь. فإذا لم تل فيه إلا مقيتا, Даьла эгӀазло цунгахь хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха доагӀар фуд, نزعت منه الأمانة, тешам дӀабоал цунгахьара. Дала тешам дӀабоаккх цунгахь. فإذا نزعت منه الأمانة, тешам дӀабаьнначул тӀехьагӀа, لم تل فيه إلا خائنا, тийша болх мара юхе бисац цунгахь. ТӀаккха тийша болх беш хул из. فإذا لم تل فيه إلا خائنا, тийша болх беш мара доацаш, из мара цунгахь ца дисачул тӀехьагӀа, نزعت منه الرحمة, къахетам дӀабоал цунгахьара. فإذا نزعت منه الرحمة, къахетам цунгахь дӀабаьккхачул тӀехьагӀа, لم تل فيه إلا رجيما ملعنا, Дала шийх ваьккха волаш, Даьла наӀалт шийна тӀехьа долаш хул из, йоах тӀаккха. فإذا لم تل فيه إلا رجيما ملعنا, Дала наӀалт аьнначарех из хинначул тӀехьагӀа, نزعت منه ربقة الإسلام, бусалба дина шод дӀабоал цунгахь, йоах. Бусалба хинначул тӀехьагӀа шод бе, бусалба дина чу чувоагӀа саг, из шод хьабоац цо, йоах, ший чувена волчо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьтта хиннад: عن البر, дика яхар фу яхилга да, والإثم, къа яхар фу яхилга да, во дар фу яхилга да, дика дар фу яхилга да. قال, Элчано аьлар: البر, дикал, حسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьннад пайхамаро. والإثم, во дар, къа, во хӀама фуд хой хьона, ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Хьа накха чу чуденад из, хьа дега чу да из, амма бакъда наха из дӀагучадалар кхераш ва хьо, из во дар да хьона, аьннад. Хьо наха лечкъа де дезаш вале, из во дар да хьона, аьннад. Пайхамар ше, عليه الصلاة والسلام: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا, ийрча къамаьлаш деш хиннавац, ийрча хӀама леладеш хиннавац. وكان يقول, ше оалаш вар из: إن من خياركم, шоана юкъе дикагӀвар малагӀа ва хой шоана, أحسنكم أخلاقا, шоана юкъе хозагӀа гӀулакх долаш вар, шоана юкъе дикагӀвар ва, аьнна, оалаш вар пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Цудухьа вай хоза гӀулакх, эхь хетар теркалде деза вай. Тахан ер ха вай бераш деша арадовла ха гарга ена ха я. Вайцига дукха бераш деша дагӀа. Хьужаре, Даьла къахетамца, шортта хьужаренаш я вай, аьхки са а лаьа юха арабоалаш. Иштта ишколе деша багӀаш моттиг я вай, институташ я вай, цхьацца моттигаш я вай, училищеш я вай. Вай дезалашта хоза гӀулакх Ӏомаде деза вай. ТӀадувха барзкъангахьа хоза гӀулакхаца Ӏомабе беза дезал. Дезал барзкъангахьа хьакхашта баха йиш яц. Вай царна хоза гӀулакх дицдерца, вай царна эхь хетар дицдерца, цунах царгахьа долаш дола дин дӀадоалаш, бусалба дин зе доалаш, шоай къематди цар дохадеш, масса долаш дола хӀама карардоал цар, дика мел долаш дола хӀама. Эхь хетар вай дӀадоалте, хоза гӀулакх дӀадоалте. Хьехам бе ишколе дукха нах нийслу тхо, тамашийна хоза гӀулакхаца бераш да вай. ДукхагӀа мел дола бераш чӀоагӀа хоза гӀулакхаца да вай. Амма бакъда юкъе харцахьа дараш да. Эхь хетар дӀадаьнна ба. Учитело, директора лоткъабеш бараш ба. ДӀаводаш вола шоай дезалхочунга, ишколе деша вагӀаш вола йиӀигаца хьай йишица санна хилалахь. Эздел ма дохаделахь, хьай йишица эздел дохадеш дезаргдарий хьона, дезаргдацар, иштта мара наьха йиӀигашца гӀулакх ма дохаделахь. Хьай учителаца, хьай даьца-наьнаца санна гӀулакх лацалахь. Учитель хьехаш вола саг бехке ва цунна, веза ва из. Из моттиг белгалъяха еза вай, хӀара дийнахьа хьехаде деза вай из. Дукха дай ба, 10 шера ший дезалхо деша вагӀаш, фу деш ва хьажа дӀа ца водаш. ТӀаккха фу хургда цунах? Хийла моттиге хьужаре, бусалба дешар оттавеча, Ӏалам саго хьехаш хилча, цу ший дезалхочоа тӀехьа ваха, из дезалхо фу деш ва ца хьожаш дукха да-нана да. Из моттиг теркалъе вай. Цу хӀаман сомадовла, вай ламаз даьдар аьнна, вай марха кхаьбадар аьнна, уж мо дола хӀамаш Дала вайна тӀера дӀадахац уж. Дала вайга хоаттаргдола хӀамаш да уж. ТӀаккха вай бераш, вай эхь хеташ Ӏомадой, кӀезига боккха хилча, машен тӀа багӀача хана хоза гӀулакхаца хургба уж. Нахаца цар базар йой, тийша болх боацаш хургба уж. Нахаца гӀулакхаш леладой, нах Ӏехабеш хургбац уж. ТӀаккха уж моттигаш вайна юкъе яьрча, хӀанз тӀехьарча хана кхалнах а кхыметтел наьха декхараш хьерчадеш, дукха кхалнах болабеннаб вайна. Дукха кегий нах болабеннаб вайна. Ийрча гӀулакхаш да уж, вай къаман юкъе хинна хӀамаш дац уж. Цудухьа боккъала хӀанз вай юхьанца, вай берашта, вай дика хоза гӀулакх вай лоаттадой, цу хӀаманца вай дезал даькъала бергба, воаш даькъала хургда вай. Вай ишколе, шоана ца хой, дукха моттиге бага хӀама тувсаш йола цхьа насвай яхаш йола хӀама юкъе яьккха, из лелае даьннад вай бераша. Е ший дезалхо чувеча, цо гӀалий хьаж йоах, цо во хьаж йоах ца ховш ва да-нана. Бакъ дац из. Е цул мох хила везаш да из да-нана, е из во хӀама мегаш хила везаш ва из. Нагахьа санна зӀамига волаш вола хьа дезалхочо цо ахча чукхухье, цо нагахьа санна машен ийца яле, ай, мичара енай ер машен? Фу болх беш ва хьо, фу деш ва хьо аьнна, оалаш хила везаш ва из да, масъул ва из. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шо массаварга ший тӀехьарча Ӏуланах Дала хоаттаргдолаш ва, йоах. Да хоаттаргдар малув? Ший тӀехьара Ӏула да. Вай массане а дачо из де дезар, Ӏовчо вож де дезар аьнна, алара тӀера да вай, амма бакъда ший дезал, ший цӀагӀара фусам-нана, ший йижарий, ший доал деш бола нах, цар фуд, малад, нагахьа санна форма тӀа ца юхе, форма тӀаюха ала. Нагахьа санна керта тӀа косынка ца тулле, косынка тӀатилла ала. Вай къаьстта хьижаб яхаш яха дезаш дац вай, тхьовра денз хьа а боагӀаш, вай боккхий, вай даь-ноаной, нин-ноаной, вай дӀабаха болаш бола боккхагӀа бола гӀалгӀай кхалнах шоай Ӏоврат дӀа а хьулдеш, юхьи кулги мел доаца хӀама дӀа а хьулдеш, барзкъа тӀадувхаш хиннаб. Цудухьа барзкъа тӀадувха ала. Вай гӀалгӀашта доагӀаш дола барзкъа Ӏодувха ала, гӀалгӀашта доагӀаш дола барзкъа малагӀа да, юхьи ши кулг мел дар дӀахьулдеш, эздий хиннаб вай кхалнах. Боккъала форма тӀаювхийта. Ишколе хьехаш болча учителашка ала, царца цхьана сов цу берашта, ер иштта да, вешта да яхаш, керта тӀа хӀама тиллача сагаца царца моастагӀал ма леладе. ХӀама тӀатилла дӀаяха яле йиӀиг, цунна хоза сий де, цунца лерхӀам бе. Иштта хоза формах волаш вола кӀаьнкаца хоза лерхӀам бе. Цхьа лоаца хьамилгаш, ийрча хьамилгаш тӀаювхаш шоай дезал деша ма ахийта. ДӀаводаш волаш вола саг хоза дӀаьха пхьеш долаш дола коч тӀаийхе дӀавахийта. ЦӀаькха а дехар дергдар аз, уж телефонаш оаш царна ийеш йола ма ийе, царна зулам да оаш дер. Цу телефонашта дӀа дукха ийрча хӀамаш да яхаш, учителаша леткъ. Цу телефона тӀагӀолла да дукха кхалнах буташ латт вай тахан. Цу ишколера арабоаллашехь, из телефон дӀа-хьа а етташ, тхьовра шоаш Ӏомадаь долаш дола во гӀулакх дӀахьо цар из. ХӀана аьлча, сага дегӀа кхийтта долаш дола лазар дӀадалац. Укхаза деха ахча, нахагара ахча деха ваьнна саг шийчаргара деха воалл из. ХӀама лечкъае ваьнна саг арахьа дӀа а вахе, Ӏо Москве хӀамаш лечкъаеш вий из, ва. Укхаза цӀавеча, укхаза из лазар дӀадалац цунна, укхаза долаш хул цунна из. ТӀаккха цу ишколе Ӏомадаь долаш дола лазар дӀахо маьре яхача цу кхалсагахьа хул из. Чот йоацаш дукха кхалнах цу телефона тӀагӀолла бутаб хӀанз укх наькъа. Бераш дус цар. Даьна-нанна боккха эшам ба из. Цудухьа халонца яггеце цхьа моттиг яле, из картинкаш тӀадоацаш йола, эггара дарегӀа йолаш йола телефон дӀа а еле, дӀавахийта, вахийта, ваханза варгвоацар. Вешта, из моттиг оаш лора ца йой, цунгахьа пайда бале а, амма бакъда зе доккха да шоана цунгахьа. Зе доккха да. Шоай дезалашта доал де. Хьанга телефон тоха хьажа. Хьанца къамаьл деш ва хьажа, новкъост малув хьажа, Ӏомадой хьажа цо. Математика из дийша ца хуле, ай, воккха хилча фу базар ергья цо, малагӀа балха гӀоргва из. Русский язык цо Ӏомаяь ца хуле, фу язде да, ший фамили Ӏоязде ховргда мичад цунна. Кхыча къаман юкъе дӀаваха фу дувцаргда цо. ВӀаштӀехьадале, масса йола предметаш я бусалба дино могаь я уж. Ӏохайше, юхе, цу хьай дезалхочунга хьо Ӏомадайташ вагӀе, хьона Дала маьл лургба-кх. Хьай ламаз Ӏомаде, марха Ӏомаде, Къуръан Ӏомаде, амма бакъда дешар цо Ӏомаеш йола урокаш Ӏомае цунна. Эхь хетар Ӏомаде цунна, хоза гӀулакх Ӏомаде цунна. Уж моттигаш вай тайса-тайса, теркалца еш вай юте нагахьа санна, дезал хӀалакхургба вай. Вай институте дӀавахача, цӀагӀара араяьнна йоӀ йоагӀа, кӀезигагӀа яле 500 йоӀ, 1000 йоӀ. ЗӀамига яр мара тӀормий бе боацаш. Деша йодаш я из, книжка мичад, тетрадь мичад. Вай дӀаухаш мел болаш бола студенташ ба яхараш, хьоашта киса Ӏочудилла цхьа тетрадь мара доацаш ух. Фу Ӏомадергда цар? Йисте баьлча хьанийна беза уж? Малув царга кхайкар, арахьа дика дийшад хьаба яхаш вӀалла саг вийний вай цига? Цо дика дешийта деза вай. Институт водачунга доал де, ишколе деша вагӀачоа доал де. Уж моттигаш кӀезига вайна хете, вай къам тоадеш, вай къам дохадеш йола моттигаш я уж. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.